El río amaneció con aliento de hierro y las orillas exhalaron un vaho espeso que olía a herida abierta. Los pescadores se quedaron inmóviles, con las redes colgando como piel arrancada, mientras el Nilo, padre y lengua de una nación, se volvió un espejo rojo donde la luz se partía en cuchillos. Un niño metió la mano para beber y la retiró de golpe, manchada de escarlata. Una mujer gritó el nombre de su dios solar, pero el sol parecía mirar desde lejos, con un ojo cansado que no quería entrometerse. Los sacerdotes llegaron con sus collares de oro, recitando fórmulas como quien insufla aire a un cadáver, y los escribas anotaron lo imposible con dedos temblorosos: agua convertida en sangre, peces panza arriba, barcas inmóviles, un río que ya no calmaba la sed sino que le exaltaba con crueldad. En los patios del palacio, jarras, fuentes y cuencos se tornaron espesos, rojos como vino coagulándose en la garganta de la piedra. Aquella mañana, el imperio comprendió que algo más antiguo que sus templos había despertado. Cuando el río dejó de ser bebida y se transformó en herida, las casas buscaron otras bocas que calmaran su resequedad. Pozos excavados a prisa, cántaros enterrados, canales improvisados como venas trazadas con desesperación. Los animales bebieron barro, los hombres, miedo. Y en medio de esa sed afilada, el murmullo de dos figuras cruzó la ciudad como un viento que conoce el nombre de los árboles. Uno hablaba con un bastón que parecía recordar el peso de relámpagos. El otro miraba con la paciencia de la roca que ha visto pasar 1000 inundaciones. Entre sus palabras había un filo que no pertenecía a esa tierra. Algunos lo siguieron a distancia, otros los maldijeron, pero todos supieron que la sangre del río no era casualidad ni capricho. Era una carta escrita con tinta roja en el papel del mundo. No amanecieron 3 días seguidos antes de que el segundo golpe llegara puntual, como si la misma tierra, en acto de burla, pariera delgadas piernas y ojos húmedos que saltaron sobre los umbrales. Ranas en los patios, ranas en las camas, ranas en cuencos que todavía guardaban el recuerdo del agua limpia, ranas en los altares, cubriendo ídolos con su piel fría. Aquella invasión tenía una música extraña, el murmullo húmedo de miles de cuerpos saltando, el aplauso viscoso de su avance, el chillido breve cortando el aire como agujas. Las cocinas se volvieron campos de batalla, incluso los sueños se llenaron de lodo. Los sacerdotes ofrecieron perfumes para tapar el olor, pero el perfume se rindió como un soldado sin espada. Al tercer día, el palacio parecía un estanque respirando, y el faraón, que había visto 1000 procesiones y 100 eclipses, envió mensajeros con una orden cosida a la urgencia: que esto termine. El mundo no terminó, pero algo en su orgullo se astilló. Cuando la humedad cedió, vino la levedad del polvo convertido en dientes minúsculos. Nadie vio venir el tercer golpe hasta que la piel de los hombres empezó a sentir que el aire tenía uñas. Piojos, nubes diminutas con apetito de valle, se prendieron del cuero cabelludo, de la barba de los comerciantes, de los pliegues de los niños. Las estatuas tenían sombra de insectos, las trenzas de las doncellas crujían como paja seca, los soldados rascaron con rabia hasta abrirse líneas rojas en los antebrazos. El aire dejó de ser un lugar y se volvió una jaula microscópica. Los hechiceros que juraban dominar el secreto de la arena se miraron a los ojos derrotados. Esto no era teatro, esto no era truco. Era el rigor de una voz antigua diciendo: hasta el polvo obedece cuando se le ordena morder. Como si el mundo tuviera hambre de carne y paciencia, llegaron las moscas. No un puñado, no un enjambre, sino un océano alado que vino desde cada grieta a cubrir superficies y almas. Un fardo de zumbidos empujó a los hombres al borde de la locura, y hubo quienes durmieron con los oídos tapados por telas empapadas en aceite. Las ventanas se sellaron, los velos se colgaron como cortinas de guerra, pero las moscas estaban en todas partes, disponibles como insulto. Se posaban en los ojos enfermos, se arrullaban en la miel, se pegaban a las frutas como tatuajes temporales de putrefacción. Y sin embargo, en los barrios donde vivían los esclavos hebreos, el aire fue limpio, como si un límite invisible hiciera retroceder al zumbido a la puerta. No era la primera vez que la frontera entre sombra y luz se trazaba sin manos. En ese contraste empezaba a dibujarse un mapa secreto. En un lado, la multiplicación del asco, en el otro, una calma que no pertenecía a esta geografía. El quinto golpe no anunció su llegada con ruido, sino con vacíos. Corrales silenciosos, establos sin respiración tibia, praderas con un eco extraño, como si alguien hubiera retirado la fuente de un sonido antiguo y constante. La peste caminó sin prisa entre los animales, sobria, cuidadosa, y los ojos de los bueyes se apagaron como brasas al final de un invierno. Caballos que habían llevado carros de guerra simplemente no volvieron a levantar la cabeza, camellos inmóviles, ovejas tendidas como remiendos blancos en la hierba. Una nación acostumbrada al músculo de sus bestias se encontró con la fragilidad de sus ruedas.
En los mercados, las discusiones se hicieron suaves, como si las palabras también supieran que la fuerza había salido a pasear para no regresar. En los patios hebreos, los animales respiraban con normalidad, rumiando la tarde como siempre, y ese detalle, tan simple, fue otro clavo en la madera del orgullo egipcio. Después, la piel se convirtió en altar del dolor. Úlceras, ampollas, llagas con bordes inflamados, manchas que parecían flores horribles abriéndose a mitad de la carne. El sexto golpe fue íntimo y humillante, el cuerpo se volvió territorio en disputa. Los sacerdotes cubrieron sus manos con paños finos para no tocar la desgracia. Los soldados, curtidos por el sol, lloraron sin que la sal les trajera alivio. Las bañeras, siempre testigos de placeres y pompas, se transformaron en nacimientos de gritos. Nadie podía fingir grandeza cuando la piel se volvía una cartografía de heridas. La belleza, orgullo de la corte, debió esconderse bajo telas oscuras. En los barrios hebreos, el rumor crecía, no por burla, sino por la certeza de que la protección no era un amuleto ni una coincidencia, sino una historia escrita mucho antes de que esos muros fueran levantados. El cielo, cansado de mirar, decidió intervenir con piedras. Granizo mezclado con fuego, una contradicción hecha castigo, hielo que ardía. Cayó con una rabia organizada, golpeando techos, quebrando árboles que habían resistido siglos, aplastando semillas que prometían pan para el otoño. Las nubes se hicieron herrería, los relámpagos, metal caliente golpeando y plegándose en el yunque de las alturas. En los campos, el grito del granjero fue más que lamento, fue un testimonio de impotencia. En el palacio, el sonido sobre el techo de alabastro se volvió tambor de guerra que nadie sabía tocar. El faraón miró por las grietas de su ventana alta y creyó ver un ejército invisible. Por un instante, pareció que todo el cielo, de un extremo al otro, estaba firmando un edicto contra su terquedad. Y aún así, cuando las piedras ardientes se detuvieron, el orgullo sobrevivió como una brasa que se niega a apagarse aunque la noche haya sido larga. Entonces la tierra misma organizó una marcha voraz. Langostas, millones de mandíbulas pequeñas con hambre de mundo, descendieron como una niebla que tenía dientes. Sus alas eran un aplauso que celebraba la ruina, y en cuestión de horas el verde se volvió un recuerdo. Nada escapó, hojas, cortezas, los últimos brotes salvados del granizo, los jardines de recreo donde princesas paseaban sin tocar el polvo, todo fue papel en la boca del fuego. Las langostas comieron incluso los restos de orgullo que quedaban en la lengua del imperio. Y sin embargo, allí donde aún se dibujaba ese límite silencioso, en los hogares de los esclavos, la devastación fue contenida como si una mano hubiera cerrado la puerta del viento. Los hebreos comieron pan con una calma indescriptible, no por abundancia, sino por esa luz quieta que daba a cada bocado el sabor de promesa. Y entonces, sin anunciarse con truenos ni gritos, llegó algo que no era una cosa sino la ausencia de todas las cosas. La oscuridad se sentó sobre Egipto como un rey antiguo reclamando un trono de huesos. No fue noche, fue sustancia, fue densidad. Fue un animal sin ojos que respiraba con lenteza en medio de las alas y que se dejaba palpar como una piel tibia de ninguna criatura. 3 días sin sol, sin luna, sin fuego, nada iluminaba Egipto. La oscuridad no era como la noche, era una pared densa, espesa, que podía sentirse en la piel, como si el aire mismo se hubiera vuelto sólido. El faraón y sus sacerdotes encendían antorchas, pero la llama apenas vivía, como si alguien la aplastara con los dedos. Hombres gritaban chocando contra muros invisibles, madres abrazaban a sus hijos sin verles el rostro, animales enloquecidos rompían las calles, y los templos quedaban mudos, impotentes. El gran imperio, que se creía eterno, se dobló de rodillas frente a una sombra que nadie podía vencer. Mientras tanto, en las casas de los esclavos hebreos, la luz brillaba intacta. Una división perfecta, la oscuridad para los poderosos, la claridad para los que esperaban ser libres. Ese momento no fue solo un castigo, fue el anuncio de que la fuerza de los dioses de Egipto había muerto, y que un poder mucho más grande estaba reclamando el destino de un pueblo. El primer día, la oscuridad aprendió los nombres de las habitaciones. Entró en los corredores, olfateó los altares, se acostó sobre las alfombras, lamió las paredes pintadas con escenas de victorias antiguas y las dejó teñidas de una melancolía que no se quita con agua. Los guardias se perdieron a 2 pasos de la puerta. Los sirvientes, expertos en moverse como sombras, dejaron caer jarras y paneras porque la sombra ahora era más pesada que una montaña. Las voces se volvieron brújulas miedosas, y la ciudad empezó a orientarse por sonidos. El golpe de un cuenco contra el suelo marcaba el norte, el llanto de un niño marcaba el sur. La música, que siempre llena los palacios donde la vida quiere parecer eterna, se escondió como un animal en madriguera profunda.
El segundo día, el pánico fue una tinta derramada sobre la razón. Hubo quienes amarraron sogas a sus muñecas y las ataron a columnas para no perderse dentro de su propia casa. Parejas durmieron espalda, con las manos entrelazadas, repitiendo sus nombres como quien conjura una tormenta. Los sacerdotes cantaron himnos a Ra con voces quebradas, encendieron lámparas de aceite y lloraron al ver que el fuego no sabía cómo habitar ese aire. En las cocinas, el cuchillo, rey claro de metal, dejó de ser guía y se convirtió en amenaza invisible. Alguien intentó encender un horno. El humo, sin dirección, trepó como una serpiente buscando techo y se quedó allí, suspendido como un recuerdo, como si el tiempo se hubiera detenido y el humo no supiera volverse viento. Las calles vacías estaban llenas de tropiezos, carros detenidos, sandalias sin dueño, un collar que alguien dejó caer al levantar los brazos en un gesto inútil contra la nada. El palacio, acostumbrado a ser el centro de las miradas, descubrió la humillación de no verse a sí mismo. El tercer día, la oscuridad no fue visitante, fue patria. Algunos dejaron de hablar, porque las palabras no encontraban dónde posarse. Los gatos, señores de los tejados, maullaron con una tristeza que parecía humana. Los perros, más fieles que la luz, buscaron rincones donde los olores les dieran mapas, porque los ojos eran de adorno. Y, sin embargo, en los hogares de los esclavos, la luz se comportó como un huésped humilde, iluminaba sin ruido, calentaba sin presumir, daba a las manos un contorno preciso para amasar el pan, para mecer cuna, para revisar herramientas. Allí, las voces sonaban firmes, no por valentía, sino por certeza. La claridad no era triunfo, era señal. Algunos niños preguntaron por qué su vecino vivía de noche al mediodía, las madres miraron al techo como si pudieran atravesarlo con la fe, y susurraron que la luz tiene memoria y sabe a quién visitar. En el corazón del palacio, el faraón se sentó con los codos sobre las rodillas, sosteniendo su corona como si pesara el doble. Su respiración estaba llena de un polvo inexistente, como si el miedo fuera un mineral molido en sus pulmones. Recordó desfiles, conquistas, tratados, la promesa de dioses que nacían cada día sobre el borde del río. La palabra eternidad había sido su juguete preferido. Ahora, la eternidad tenía el rostro de un cuarto donde no cabe un susurro de luz. Llamó a sus consejeros, cada voz llegó desde un rincón como si hablara una piedra. Nadie supo qué decir que no fuera una cadena de disculpas dirigidas a un destino que había cambiado de dirección. Alguien sugirió abrir todas las puertas, alguien propuso rezar al mediodía, otro habló de negociar con los hombres del bastón y de la roca, pero el silencio, como un juez sin ojos, cayó sobre la sala y no dejó pasar propuestas. La oscuridad hacía irrelevantes las ideas. Más allá de la desesperación, la ciudad entera escuchó algo que llevaba tiempo sin oír, el latido de su propio miedo. 5, 10, 20, 100 respiraciones hacían un coro que, si hubiera luz, habría mostrado rostros pálidos, labios secos, manos buscándose entre sombras. Los mercados estaban quietos, las balanzas sin fruta, las especias sin aroma, la carne pudriéndose en un espejo sin reflejo. Alguien intentó cantar una canción de cuna a su hijo, la melodía avanzó a tientas, tropezando con muebles, perdiendo notas como quien pierde monedas en un camino sin piedra. A veces, la ciudad entera se detenía como si hubiese oído pasos, pero eran solo sus recuerdos buscando salida. En las aldeas, la oscuridad no difirió, entró al molino y selló el círculo que antes giraba, entró en la granja y volvió inútiles los ojos del gallo, entró en una tienda de telas y borró la línea que separa el rojo del azul, la seda del lino. Un artesano intentó trabajar la madera y su gubia encontró carne. El grito fue un poste en la nada, ustedes que viven de la luz, ¿cómo explican el mundo cuando la luz decide no explicarse? En los barrios hebreos se contaron historias al calor de lámparas que no se rendían, y los niños cerraron los ojos no por miedo, sino para imaginar que las paredes se abren como desierto ante la orden del cielo. Una anciana levantó un trozo de pan y dijo en voz baja, el que gobierna las sombras también gobierna el camino. El cuarto día no llegó. El tiempo, que siempre fue aliado del sol, decidió hacer huelga. Nadie supo si había pasado una hora o un mes. Los relojes improvisados, la gota que cae, la vela que baja, quedaron inútiles, porque la gota no caía y la vela no ardía. La oscuridad dejó de ser episodio y se convirtió en ley. El faraón, al borde del cansancio que tritura las razones, ordenó una rendición a medias, dejar ir, pero no del todo, permitir, pero encadenar. Su palabra salió arrastrándose, se golpeó con columnas invisibles, y cada sí llevaba dentro un no.
El bastón y la roca escucharon, y la respuesta fue tan simple que parecía peligrosa: la libertad no negocia su estatura. Entonces la oscuridad respiró hacia adentro, como quien se prepara para estornudar un trueno, y la ciudad sintió un alivio que no supo mirar. No fue amanecer, fue una grieta. Una línea delgada de luz recorrió una calle, tocó el borde de un cántaro y se detuvo, indecisa, como si temiera ofender. Las manos se alargaron hacia ella, ciegas por costumbre, y lloraron al tocar el tibio hilo que prometía volver a contar los minutos. La luz, pequeña pero obstinada, empezó a multiplicarse: primero un beso sobre el hombro de un niño, luego una caricia sobre el vientre de una madre, después una ventana que se atrevió a reconocer su marco. El sol regresó no como rey, sino como mensajero que trae cartas de un poder que no perdona la terquedad. Los egipcios, con ojos que habían olvidado el arte de abrirse, parpadearon como si hubiesen nacido de nuevo a medias. Hubo abrazos, hubo promesas, hubo mentiras pequeñas para calmar la vergüenza. La luz reveló el desorden y el olor, mostró moscas muertas sobre miel seca, cadáveres de ranas en rincones, montones de langostas pegadas como trofeos miserables. El Nilo, todavía con sombras de rojo en su memoria, dejó pasar barcas con remeros agotados. La ciudad estaba de pie, pero ese estar de pie era un esfuerzo. Sin embargo, la historia no había terminado. La oscuridad había sido un ultimátum, no una despedida. En los pasillos del palacio, la soberbia, herida pero viva, se vendó con gasas de orgullo antiguo. Se habló de recuperar el orden, de limpiar, de reconstruir. Se ordenaron sacrificios para aplacar un cielo que ya no respondía a los rituales. Pero había un rumor en la noche, un roce en la cortina del tiempo, una respiración nueva que pedía silencio. Nadie lo admitió en voz alta, pero todos lo sintieron. Cuando los días se rompen de ese modo, rara vez vuelven a pegarse sin dejar grietas. La ciudad descansó, si es que se puede llamar descanso a quedarse quieto por miedo. Los hebreos, por su parte, prepararon pan sin esperar a que la levadura se hiciera reina, recogieron pocas cosas, lo suficiente para que las manos no se cansen y el corazón no se entretenga. Había instrucciones dichas con precisión, marcas en los postes, cenas con prisa, sandalias a medio anudar como quien está listo para correr y para recordar. Nadie en esa comunidad pensó en grandezas, pensaron en pasos. El sol, desde su regreso tímido, los miró con una ternura que la historia pocas veces permite. Y la 10ª sombra se asomó como un aliento frío en nucas que preferían no darse vuelta. No fue estruendo, no fue espectáculo, fue un silencio distinto, afilado, que separó las casas como quien corta un paño en dos con tijeras muy finas. En un lado, puertas señaladas, en el otro, puertas desnudas. El horario no importó, llegó cuando el mundo respiraba entre dientes. Nadie corrió porque no hay carrera contra aquello que camina sin pies. En los barrios de la nobleza, en las casitas de artesanos, en las habitaciones de siervos que supieron guardarse el miedo en el bolsillo para seguir viviendo, el aire se tensó como el hilo musical de un teatro antes de la primera nota. Hubo un momento sin explicaciones, y después, un llanto que no era uno sino miles. Fue un coro que el Nilo, aún con cicatrices de sangre, intentó tragar sin lograrlo. En las manos del faraón, la corona pesó lo que pesa la pérdida cuando ha gastado todas sus excusas. Los corredores no llevaron consuelo, llevaron nombres. En la otra orilla de ese llanto, una comunidad encendió su memoria. No había júbilo ruidoso, había respeto por el filo del mundo. Comieron de pie, con el bastón como compañero, con el manto listo, con los hombros atados a una promesa que venía de muy lejos. La noche, que antes había sido un animal que lo devora todo, ahora se convertía en una manta que cubría un nacimiento. Y el amanecer no era solo la vuelta de la luz, era un pasaporte. Entonces la ciudad de los tronos, la dueña de desiertos domesticados, abrió sus puertas como un gigante cansado que decide no oponer resistencia. Hubo quienes tiraron piedras por costumbre, hubo quienes se arrodillaron por sabiduría tardía, hubo quienes no hicieron nada, porque el cansancio les quitó la voluntad. El camino se abrió como si las piedras hubieran estado esperando esa orden desde el primer día. Cada paso era una sílaba, y el conjunto, un poema largo escrito con plantas de pies. El desierto, siempre sincero, los recibió con su idioma de horizontes y viento. No prometió nada, pero tampoco exigió idolatrías. En ese fondo de silencio, las voces se contaron otra vez la historia de los ríos que sangran, de las ranas que saturan, del polvo que muerde, del zumbido que no deja pensar, de los establos vacíos, de la piel que estalla, del cielo que arroja piedras encendidas, de la fauna que come el futuro, de la noche gruesa como muro y del último silencio que separa los nombres en listas que ningún escriba desea completar.
Todo eso, que a un imperio le pareció un rosario de humillaciones, para aquel pueblo fue un catecismo de libertad. Porque la libertad se aprende también reconociendo que cadenas usaban guantes de seda. Quien cuente esta historia mañana dirá que hubo señales escritas en tinta de catástrofe, pero también dirá que cada señal traía escondida una lámpara, esa que se negó a apagarse allí donde la promesa tenía domicilio. Dirá que el faraón, rodeado de columnas que imitaban palmeras, descubrió que ninguna columna es tan alta como para sostener la testarudez contra el cielo. Dirá que los hechiceros, que jugaban con sombras como niños con barquitos, comprendieron que hay sombras que no admiten juegos. Dirá que los campesinos, que vieron su cosecha desaparecer como si la tierra hubiese decidido cerrar la boca, aprendieron el nombre verdadero del pan cuando lo vieron nacer del hambre y no de la abundancia. Dirá también que las madres, en medio de la noche sólida que no dejaba ver el rostro de sus hijos, aprendieron a reconocerlos por el ritmo del corazón al abrazarlos, como si la oscuridad hubiera querido enseñar que antes de los ojos fue el pulso. Y cuando alguien pregunte por qué la luz eligió ciertas puertas y no otras, el que cuente no dará una lección de geometría ni un catálogo de méritos. Hablará de un pacto, de un hilo antiguo que se enhebra a través de generaciones como una costura fina que a veces parece invisible, y sin embargo, sostiene toda la tela. La ciudad de Egipto, al amanecer del día que sí llegó, se vio a sí misma con honestidad por primera vez en siglos. Las estatutas no hablaban, los murales estaban agrietados, el río estaba cansado, la corte levantó altares de arrepentimiento tardío que olían a humo frío. En los patios hebreos, en cambio, el pan olía a mañana, y eso bastaba. No hubo trompetas en el cielo para anunciar la marcha, porque a veces la gloria se expresa en la normalidad de los pasos. Los niños preguntaron por qué el desierto parecía una mesa sin platos, los ancianos hablaron de aguas que se abren como párpados sorprendidos, los jóvenes, que han visto menos pero creen más, cargaron tablas, cuerdas y deseos. Y mientras la caravana se estiraba por la arena como un hilo de tinta sobre papel claro, Egipto se sentó a contar sus pérdidas con dedos incapaces de abarcar. Aprendió, tarde, que no es el sol el que garantiza la mañana, sino la voluntad de una voz que puede ordenar al mismo sol que mire o que cierre los ojos. Hubo, en ese caminar, un recuerdo que nadie quiso soltar, el peso de la oscuridad en los hombros, esa criatura sin ojos que trepó por las ciudades como hiedra por murallas de mármol. No como trauma, no como herida que infecta, sino como señal. Porque a veces lo que ciega también enseña. Porque a veces, en el borde de un abismo negro, una lámpara explica la diferencia entre avanzar y caerse. Y porque a veces la noche más densa es la puerta que la luz necesitaba para no ser confundida con un truco. Si un poeta del futuro abre la boca para cantar esta crónica, quizá no describa minucias de fechas ni ordenanzas reales. Hablará de un río convertido en espejo rojo, de calles que parecían lagos respirando, de aire con uñas, de zumbidos que levantan paredes, de establos que olvidaron respirar, de piel convertida en mapa de dolores, de un cielo que fabricó piedras ardientes, de un ejército de bocas verdes, de la noche que se sienta y se niega a levantarse, y de un susurro final que separa los brazos llenos de los vacíos. Y luego, cuando el silencio se haga grande, recitará el nombre de la libertad sin gritarlo, como quien sostiene un recién nacido en brazos, con cuidado, con asombro, con un respeto que no necesita trompetas. Porque al final, más allá de los tronos y los edictos, más allá de los escribas y sus plumas afiladas, más allá de las ofrendas que buscan comprar favores, se descubrió algo que nadie se atrevía a admitir mientras la luz distraía con su hermosura. La oscuridad no siempre es enemiga, a veces es un juicio, a veces es una sala de espera, a veces es el único peso capaz de hacer que un imperio gire la cabeza hacia la puerta que nunca quiso ver. Y en el umbral de esa puerta, con el bastón en la mano y la roca en los ojos, dos figuras invitaron a un pueblo entero a cruzarla. El resto, ya lo conocen las arenas, el viento lo repite en voz baja, los mares lo recuerdan cuando se apartan por capricho, los montes lo guardan en grietas donde la lluvia bebe. Hubo plagas que parecieron el fin del mundo, y sin embargo ese mundo no terminó, cambió de dueño. Si alguna vez vuelven a apagarse todas las lámparas y el cielo se sienta, pesado, sobre los techos, recuerden la línea delgada que se atreve a nacer en la costura de la oscuridad. No es soberbia ni luce como corona, es un hilo que sabe el camino. Sigan ese hilo. No porque prometa facilidades ni porque no dolerá, ya sabemos qué precio tiene aprender, sino porque del otro lado no esperan solo paredes que se abren y mares que obedecen. Del otro lado espera la certeza de que ninguna noche que se hizo piedra logró quedarse para siempre. Y eso, que parece obvio cuando hay sol, se vuelve una revelación cuando los ojos recuerdan que la luz no es nuestra, es regalo, es orden, es señal. La misma señal que, una vez, dividió una nación entre sombra y lámpara,
y abrió una salida donde nadie imaginaba puerta.